Эн ииттэн үчүгэй буолуом, папа диэччи. Эн бир үчүгэй буолуом диэн. Эн бир Кисэн көрөҕүн да диэбитэ. Давай кисэн көрөм диэбитим. Корявый ба истииллээхпин. Вообще мин техничный да буолбатахпын чисто. Нестандартный да? Нестандартный. Хантан баар суохпун. Охтон диэн мин оны кин я ближний бойго олоҕу чуйдук бар, быаргы чуйдук бер. Күскэ хайалар өпө. Профи именно удардарынан хыйылар. Албания, даже Северная Корея дьуутун. Ну, эмбир эйтен ордук брас билбэт буолла организмҥын. Ми кыайыахтаахпын. Мин онно мин кыыл буолабын онно эптэ. Миинтэн быдан здоровай. Хады бухатыр еппетте. Чо отохсор бу ханаан калач. Правый бокуй барда. О, битте. Здорово, доҕоттор! Бүгүн биһиэхэ гаджеты кэллэр Васильевтар дьиэ кэргэн. Васильев Василий Васильевич аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Европа икки төгүллээх чемпиона, Россия үс төгүллээх чемпиона кикбоксинга уонна Россия үтүөлээх маастара буолар кини. Кини төрөппүт уола Петр Васильев сахалартан аан бастакы профессиональнай боксер. Хомойуох иһин бу техникабыт сүрүн камерабыт кыратык хайаата быһыылаах, быраактаата быһыылаах. Та техника диэн техника хаһан эрэ алдьана инигин подведи гынан сөп. Ол да буоллар күнү доҕоттор бу наһаа күүскэ дьүүллээмэн мин ыйтыктарым эрэ видео захвата суох буолбут, ол иһин ону текстинэн эбэн биэриэхпит. Здоровым күндү доҕоттор, дьэ күүтүүлээх сааскы булпут чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол курдук бу подкаст сүрүн спонсора буолла Охотный двор маҕаһыын. Биллэн турарын курдук билигин сыана барытыгар ыарыы турар. Ол гынан баран ону ол диэбэккэ Охотный двор маҕаһыын таҥаска-хапка уонна мончуктарга сыаналарын тутан турар эбит. Күндү доҕоттор, бу хаас Охотный дворы кытта бултуу тахсаары сылдьабыт. Онон доҕоттор, блог кэтэһэбит. Оҕо хаас саҕаттан аҕалыахха уонна бүгүн биһиги аҕа уонна уол оҕо сыһыанын спорка хайдах иитии туһунан. Бүөккэ оҕо сааһын туһунан бу. Оҕо даҕаны Василий Васильевич хас саастаах этигиний, онон ханнык таһымҥа сылдьыбыккыный? Ата бүтэһигин тоҕун эттэһиллахха бүтэһик аан дойдуну иккистээн ыларбар тоҕун эттэһиллах ылбытым онон онон биэппитим Петя буоллаҕына кини Петяны 12 сааһыттан эчийбитим бууксаҕа. Таан бастаан оттон тустууга сылдьыбыта Стручков Василийга. Абыйбааска диэн. Уонна ол хоруйан тустууга биэрбитим бэйэм эмиэ урут дэриэбинэ уола буолан быһыытынан бу киһи урут барыта тустууктар буолла. Тустуур эбийэ, буокса суох буолла. Өрүһүн координацияҕа диэммин эрдэттэн Эрдэттэн тустууга биэрбитим уонна бассейҥҥа куруук сылдьааччы олох. Чисто боксер буолуохтаах диэн уже бэйэм олох мечтам этэ. Оннук. Тоҕуон ыллаах кэлбитим. Япону бүтэрбитим, Ягуну физкультурнай бүтэрбитим. Заочно үөрэнэн бүтэрбитим. Бэккэ иккис уолуҥ ду бастакы ду? Бастакы уолум. Ол уже бүтэн бараммын уже уолбун кытта тоҕун 12 сааһын тулаатын кытта уже постоянно билиҥҥээҥин аҕа киһи быһыытынан үбэлээн, амалаан куруук күрэхтэһиитигэр булан-талан постоянно билиҥҥээҥин иһин биир ийэн ото бокса буолла. Постоянно дьиэбитигэр да буолтун иһин биир куруук бииргэ сылдьабыт. Эчилитигэр да сылдьабын, куруук баты үбэ-ама буола сылдьабын. Постоянно оннук бэйэбит оннук дьиэбитигэр да буолун барыта бокса иһиммит. Бэйэм боксер буоллаҕым. Боксаҕа союз мастера буоллаҕым. Тоҕон иккигэ толорбутум боксаҕа. Бэйэм хойут хаалаабытым. Боксанан армия кэнниттэн армия кэнниттэн бокса дьарыктаммытым. Бастакы тренерим Иванов Вильям Васильевичка дьарыктаммытым. Киниэхэ ол дьарыктарман кини уох уобун кэннэ уже кикбоксиҥҥа көспүтүм. Тоҕуон түөрт сыллаах. Тоҕуон үс сыллаахха быраахтаабыта. Боруобалаан көрбүтүм. Хайдах эбит диэн атах. Тон хүүбэ хүүбэбиттэн дьарыктаммыт буоллахпына алта сылынан маастар толорбутум. Түөртэ республиканы ылбытым, Дальний Восток зона Сибирь ылбытым, маастар толорбутум. Онто ухан интенсив кикбоксиҥҥа көспүтүм. Ол Кырабыттан тоха дьудум. А кикбокса вообще кисен көрөөн да диэбитэ. Давай кисен көрөм диэбитим. Один-два боя провели так. Кикбоксинг это. Ол дьарыктаммакка. Оҕо дьон мэнээх так. Ол хас саастааххар? Алта саастаахпар. Детская садикка жуутумна. Буругулаан көрөҕүн да диэн эппитим. Онто там на два года икки сылынан аҕалар этэ. Боруолаан көрөөн давай диэбитим. Кийсибиппит. А так бассейҥҥа жуутум элбэхтэ. Түөтэлыбы. Это не прям на профессионального, на хас күнэ дьарыктанан. Онно уоммуттан 12-бэр диэри тустубутум. Тустууга дьарыкка ол сылдьыбытым. Оттон уже бокс 12 кэннибитэ. Тоҕо оһоох Кырабыттан көрө дьон оннук мотивация курдук буолла кырабыттан. Эмиэ аҕам курдук чемпион мира буолуохпун баҕарабын диэн. Баҕа санаам оннук этэ. Спортка хаҕылаан. И по сей день, да, и по сей день оннукпун. Это биһиэхэ боксаҕа үс түс үчүгү буойдаах буолла. Постоянно Россияҕа Дальнай Востокка постоянно кинини кытта сылдьар буолла. Ону Дальнай Востокка Россияҕа да буоллун иһин биир киһи туох батыһа дьэбин куруук. Батыһа дьин көрөр эбит иһин биир эбэһээт онно Мин балыырдаах да буола буокса бэйэҕэ отон оннук улуу нуучча омуктуу быыһыгар сылдьан Россияҕа киирсэргэ олох кытаанах боппуруостар барыта ол ынырык киирсии буолла. Онно ол онно оннукка элбэхтик сылдьыбыт хотторуулар да бааллар этэ. Конечно ол кыратык ньэмиэрдээһин оннук маннык баар буолаллар оннук Уолбун кытта спокойно кэпсэтэбин маннык киһи хоттордоххо өссө үчүгэй буолуохтааххын, өссө киһи хотторбутун өссө хайдыахтааххын дьиҥинэн хотторботох буолла Россия да иһигэр тэҥ буой буоллун иһин биирим кыратык улуу омук кыратык бэйэтин өттүгэр охторо чуоккай буолла иһин оннуктар да бааллар ону психологическай киһини постоянно кэпсэтэбин үчүгэй баҕайы кэпсэтэбит быһааран биэрэбин маннык буола маннык буола маннык буола диэн Постоянно оннук күнү быһа батыһа диэн куруук кэпсэтэ сылдьабыт олох. Кыратыттан бачча бачча ааспыт ыллыбар үбэлээн абалаан биэрэ сылдьар буола. Кини ол кыратыттан подвижный баайта олох. Ынырык подвижный олох. Уонна бэйэтэ билиир этэ. Миигин олох олох миигин этээс постоянно этээч. Энииттэн үчүгэй буолуом Павла диэччи. Эн бир үчүгэй буолуом диэн. Эн бир Конечно, ол буоста өттүнэн көрдөххө, конечно, миитин быдан опыттаах буолуо. Түс үчүгэй диэн Россиянан Дальний Востоку иһиттэҕэ, коротко күүстэ бас элбэх омук иһигэр сылдьан манна үчүгэйдик хахайары үчүгэйдик Петя туһунан улааны билбэттэр буолуо. Кини Хабаровскайга үөрэммитэ. Өрүүн физкультурнай алта сылы быһан олорбута. Өрүүн уже хахайарын олохтоохтор үс сыл билбэттэр буолла. Онтон эмискэ ити манна кэлэн ити пробка аан бастакы хаалаабыппыт. Онтон дьэ билбиттэрэ. Дьэ, то аҕам курдук буолаатаххына буллай. Билбэтим, кыраутта инникпин тоҕо эрэ. Аҕам курдук буолаатан, чемпион мира буолуохпун баҕарабын диэн. Кырауттан оннук мотивация. Как будто ради этого төрөөбүтүм курдук. Зачем я хуже диэбит курдук санаабар эмиэ баар этэ кыра дьон. Мин эмиэ инник буолуохпун наада диэн. Өлбөх киһи ханнык буолуой буолах да. Биллэр спортсмен буола сатан. Ну, как живой пример отец буолата. Ол, ол же курдук пример гынан бара туран бал. Тилэх хатарар диэн да или хадах тох диэн. Туйах хатарар диэн. Туйах хатарар киһи диэн. Характертан буолан. Генетика диэн баар буолуохтааҕын. Баҕа, баҕалаах уонна Спортивный характер везде побеждать диye курдук. Мин отон мин дьиҥинэн урут былыр былыр диэххэ сөп холобура. А уон тыллаха биһиги үлэҕэ үөскээбит дьоннорбут биһиги. Тоҕо диэ биһиги айылҕабыт айылҕабыт күүспүттэн айылҕабыт буолла. Мин оҕом эбэҕэ олоробун, эбэни эргийээччибин бээ. Сүүрэн кэлээччим күн аайы оттуу оттуубун. Тоҕо диэтим баҕам бэт этэ. Ону олох маннык кэллэхпинэ даже хаһыытыа санаам киирээччи. Эбэбиттэн көрдөһөөччүбүн куруук. Аҕам миэхэ миэхэ Европаҕа барыахтаахпын, мин кыайабын диэн. Тоҕо диэн уверенный этим онно. Просто отон хоххобун кырабытыттан кырабыттан үлэҕэ үөрэммит буоламмын мас хайытан хайаабыт буоламмын уже олох бииргэ төрөөбүт уоммут буолла. Только физически кырабыттан түөрт ааспыттан уже хотоҥҥо сылдьан, ынах ыан хайаан, от охсон, мас хайытан, ол кэнниттэн үөрэнэн бүтээт даҕаны залга сүүрэн постоянно ичиллэ сылдьар буоллаҕым. Оннуттан урут кэлээччилэр медаль боо Виктория Перемин кэлээччи Николай Николаевич Жирков көрбүтүм медалын көрбүтүм ону көрбөх дэриэбинэ кэриэһин көрдөрөөччүлэр ону ону көрөн баран көрөн балар курдук буолбут киһи диир ол мин мотивациям эбит ол ол мечтабын мин толоруоҕум бу дьоннор миэхэ кэлэр бу дьоннор курдук буолбут киһи дьоллоох киһи буолуон диир этим Уонна вот уонна оннук мечтабын толордоҕум диһин би. Конечно, үөрэхпэр мөттөх мөттөх деп орто этим. Но гынан баран иһин биир успуорт өттүнэн бараҕабын. Наар успуорт, успуорт успуорт. Хасса да уонна киэһэ. Только фанат фанат курдук буолааччы. Фанатизм уже төбөбөр киирэ ааммат буолла. Только успуорт бокс эрэ Уонна суох атын токуйдаабат буолла. Тэбээм уонна тустаах дьибитээм хойутаан бокса дьарыктаммыт буолан корявый баа истииллээхпин вообще мин техничный да буолбатахпын чисто. Нестандартный деп. Нестандартный. Хантан баар суохпун. Охтон диһэн мин таптахпына хайы хайы хойоп буолла. Таптахпына уже тугу баары кынных хойоп этэ. Өрүн мин нестандартный баа киирэмин мин кытта кисе дьоннор уже бэйэлэрэ Миэ приспособискалааччылар суох. Хайа баҕара өттүттэн киирээччи. Хайа баҕара туохпунан өлүөн не билин дииллэр ынырыктык омуктар эҥин киирдэхтэринэ уже ыһыллан хаалаллар. Ол туохпунан мин козырым диэн миэ ол этэ. Киирдим уонна ол кинини билэбин көрөммүн мин. Сразу олох биһи былы-былыргыттан кыыллары үөскээбит дьоннор буолахпыт. Кыыллары итэҕэйэн, күүстээх кыыллары сразу үөрэтэн да барааччым уох. Сразу киирдэ киирээт түһэн ааһааччыбын олох. Уонна ытыран бараммын ытааччым уох. Уонньаҕайдыы сылдьан оҕолор дьоннорум харахтарым анды буолан хаалар. Уже ыһыллаала онтон мат оһо дьамы дьа дьэ от охсорбун санаан кэлээччи. Правый бокуой барда. Оо бүттэ. Уже оннукка хайдара уверенный этим. Ыһылынна даҕаны ыһыллар харахтан хараҕын эрэ көрөрүм, харахтарын эрэ көрөрүм. Уже ыһыллыы бүттэ уже кыайан перестраиваться начало. Ыныртыы дьэбинэ дииллэр. Онтукка мин дьаҕатыан эрэ уонна дэ бүһүүр этим олох. Насчет функционалка кыайыахпын надо кинини и насчет характера. А так техника, техника улахан суох буолла. Боксам эрэ баар буолла. Атахпынан кырата көрдөрөбүн эрэ, уонна аата барда олох миэхэ барта баар буолла. Онон, онон дьэ онно перестраиваться гыннылар даҕаны бүттэ. Ол кыайан илиилээх хамнаба буолаан аҕаста. Оны элбэхтэ туһаммытым. Бу кэпсэтиини халгы таарыйа. Көрдөрдүҥ дии правый. Ото правый курос деп баабы мия коронка боло. Ити коронкаҥ да? Олох коронка. Коронкаҥ туһунан ари өссө арыйаҥҥын кэпсиэҥ да? Хайдах үөскээбитэй коронкаҥ уонна төһө Коронную дарымыттан манна иккис тренерим Омосов Семен Семенович бар этэ. Эттон бискэ алтон үс аҥарга олох күүстээх международник буолла диэххэ. Ойуускайын олох призер эм буола сылдьыбыта. Ол кини миэхэ илиибин туруорбута, коронкабын. Ол аҥардас правый илиибини ол онтукабын тоҕуон хэтэ ыллаха барарбар өссө. Онно барарбар ол туппутугар бүөн түөрт киилэҕэ икки бүөн эттэ киилэҕэ икки глубокой нокауттаахпын бүтүн биэс үчүг участниктар бааллар этэ. Онно бүөн эттэ киилэ диэн кыра чэпчэки ыйааһын буолла. Ол икки глубокой нокауттаахпын. Ону бэйэм өхпүтүм ону. Хайдары бэччээккэлэр маннык билиҥҥи билиҥҥи курдук маннык маннык бэччээккэ этэ. Уонна истиэннэрдэр хайаан бараммын киирэн ол эмин үөрэппит коронкатын правой правой куруһунан биэрэм икки глубокой нокаут. Бэйэм ону бэйэм ханным ханным ыдьар этэ. Илиим эйэн ыдьар тоҕо ханным буруу ханным түгэҕинэн кыратык хайыыр кыратык ыадьар курдук этэ. Аа ол ханныбынан ээ лаппаҕым лаппаҕым аннын. Тотугуоннук иһирдьэ киирэр этэ олох. Ол иһин бэйэм да сөхпөтүм ол. Ол иһин иһин бир любой киһим бир 200 коронкалаах буоламын эбэһээт. Ол коронкаҕа киирдэ да олох. Били чахчы этэргэ дылы «Привет, участник соревнований, пятый угол» диэн буолар ити. Оннук оннукка ким даҕаны кэпсэтии диэн олох финал аата финал оннук мин биир уох буолла. Оруобуна бу манна түбэһиннэрээччибин. Аа бу маннан биэрэн бу манна хаайар имми. Күннүгэ биэрэр. Онно ыраазы ыраазы онно күүскэ бараллар. Оннук. Батары киирэр. Века кene бу бишөдү бырга берер дэ. Кини киниэнэ булан структурата илиитэ вообще миигиттэн биир худрук уһун буолла. Уонна конституциятын боксер конституция бүтүүтэ или пьете киниэхэ олоҕо үчүгэй маннык билиилэргэ. Отсюда от челюсти до туга. Быдан уһун. Бартын хаба. Хабара. Бартын хабар олох. Оны киниэхэ ближний бойго олоҕо үчүгэй бар, быарга үчүгэй биэр. Ону атта чикенер сылдьыбыт. Коронагын уолгар үөрэттиҥ? Аһаатын үөрэнэ сылдьар билигин дьэһин хаҥа этэ этэ хаҥа кытаатан дьэ били хаҥа чувствуйдуу булан эрэ дьэ. Уруккуттан иһин бэриллибит кыра көрдөхпүнэ просто киһиэхэ итинтигин ол доли секунду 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 оны кыппырдык хойутаатыҥ даҕаны уже кыайан таппат буолла. Оннук оннукка үөрэниэххэ наада коронкаҕа. Кып-кыра эрэ быһаарар. Ол биир доли секунду кырата хойутаан дуу инники доҕостаххына уже уже ударың сүтэр буолла. Ону ол киниэхэ ол онто киирэр эбитэ буола бүттэ кини ударынан барыта барыта баар буолла. Просто ону кыра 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 тиийбэккэ сылдьар билигин. Дьөккө хайдах стиллээхтик буойугутаргын сөбүлүүгүн? Это пока вот профига рекорд 4 4-0 у меня. Идет бой үс нокаут. Хас раунднарга В середине уже, это второй, третий раунд где-то так. Пока ну хай. То рекорд бы еще хайха надо. Именно нокаутир, нокаутир, нокаутер где панчер где Ну, так больше смотрят в профессиональном боксе. А ты стилин хайдаҕай? Кэтэһэн киссэҕин дуу, атаакалыгын Атака, атака. Петя билигин кини урут-уруккуттан лүүбүтэ дэһитэн киисэригэр биир атакующа буолааччы кинини бастакы нүөмэр. Иккис нүөмэрин сылдьар, но все-таки киниэхэ бастакы нүөмэр ити урут-уруккуттан көрөөччү. Профи олоҕун бастыата дьигинэн. Ола бастар диэмин билигин да көрөрдө боксердо бары иһин биир печи стили бары билэлэр барыта кинини барыта тавка буолла. Уонна барыта жестко охсуулар. Игровой бокс один, конечно, ол игровой боксердер бааллар. Уонна просто иккис нүөмэр үлэлиир боксердар или бастакы нүөмэр үлэлиир, или жестко боксердар Тикин я олора Петя билигин туох бастакы нүөмэр үчүгэй басар киниа ити профили киселлерин курдук. Өлүн ити профил боровулаан көрбүппүт. Перчатка иннатын онно. Онно вас. Игровой буолбата, он туда-сюда маннык туох буолбатах буолла. Эн миэхэ, мин эйиэхэ маннык бэсээһэм буолбатах, арый арый туох оҕус. Маннык плотно оҕус үлэлээһин киниэнэ. Оннук бассар. Бэчээккэлэри уонна туохта? Да, 8 унций. Плюс тейпирование онно. Тоҕо Олимпийскай оонньууларга тыҥаабакка эрэ профессиональнай спортка хайысхатынан бардыгыт? Олимпиадаҕа эмиэ суол баар этэ буоллаҕа дии. Оны би Россияны кыйыкпытын баста. Би манна даже би манна Россия кисипит еще бар. Россия Россия бастаабыт кытта мин көрдөхпүнэ кыйбыта Петя. Ону бу дьуоларын химми бэйэлэрин улуу нууча химми омукка химми хайыы буолла. А так Петя буланы коротко күүстэ кыйбыта онно ол бастакы кыйааныгар монгол уола бар этэ. Ол уолу кыйбыт уола баран Олимпиада үһүс буолбут эти. Вот такие случаи. Рио, да. Элбэх оннуктар. Кинигэ холобур киирсэ киирсэ А так иһин бир мин көрдөхпүнэ бу ити хахаларга кырыйааһын эрэ диэн буолбатах эми. Любой билигин хаха уолаттара улахан уолаттар урукку түрдөн аҕыс бүөнүккэр диэн биһи көрөн бара сылдьыбыт постоянно. Ити сыыһа дии саныыбыт. Биһи яаһаммыт бүөнүкки түрдөн аҕыс. Ол кыра буоллаҕа дьиҥинэн. Честно говоря, эттэхпинэ улахан хайдыбата дьүөнэ диэххэ сөп дьиҥинэн. На самом деле алтын үскэ хеттуҥ билигин хеттун бискэ ити Назаров диэн ол үчүгэй баат киси сылдьар эми. Би олоро биир эрэ ыйааһыны көрүөхтаах буолла. Билигин хаха эдэр уолаттар барыта үчүгэйдэр. Өлүөн холобура итинник тухха итинник хин биир биир элбэхтик Россия кисиэппит. Хин биирник водопьянабы да кытта кис улахан уровенна уолаттар. Уровень хин биир холобура мин көрдөхпүнэ мин бары кисиле мары көрбүтүм. Явно хаһан даҕаны маннык кырбана сылдьарын хотторон хотторон харахпа көрө иликпин. Ону көрбүтүм буола мин тохтоо диим диэбитэ буолла. Эми уолума да буолбул һэн биир. А так барыта тэбистэн буй. Уровень биир Россия. Ол баран баран короткой кыйбыт уола Олимпиада үһүс буолар. Вот это и есть. Дедим да, ол итинник моменттар элбэхтэр. Еще ол туохтаргыттан ол эмиэр онно туох буолар Россиягар мээн билээн. Эмиэр олох иһигэр конкуренция конкуренция оннур көрбөх буолуо. Дагестанста, Чечендер элбэхтэр буолуо. Улуу дьомуга, конечно, би ол биги 400 500 керек тохтоох би. Нэһилиэнньэлээх буол. Анан кой 105 миллионтан 300 тыһыынчала кейттен үс Россия кисия дьабыт. Дини үчүгэй. Тота туга ба. Өлүөнтэн ол дальше биһи барбатахпыттан ото ол иһин бир пробка биһиэхэ олору тоҕо киси хуохтаахпыт диэн. Диэн тема биһиэхэ үөскүүр. Омуктар бары кисилдэр. Олимпиада диэн мечта буолах буоллаҕына. Изначально именно профессиональный бокс это. Да, оҕо эрдэхпитинэ. Это Костя Дзюин барыта. Рокки Бальбоа киини көрө-көрө олох. Михаил. Оскор плакаттары турар Головкин, да, да, да. Тохайын Калифорния, Бер-Лейк диye курдук кемптарыйын көрөн. Отаки не билин баҕатар олорор билигин. Кола самом деле билигин, конечно, билигин мин этэбин билигин хааны барты баран иһэ эместаан толоруохтааххын диибин бир. Иместаанан олорор буолла. Эми хибилигин даҕаны сылдьарым бир олох только ханнар Америка диэки барбыт киһи диэн постоянно миигин отун хылатар олох честно говоря эттэхэ. Манна эттэхпинэ Олох, конечно, онно ол элбэх элбэх үп наада билигин холобура сэрии буолан хаалла онтукабыт эмиэ кэтэһии буолла хаһан үчүгэй буоларбыт диэн пока мин олох тохтоомо диэбэппин биир олох мечтаан толоруохтааххын мечталаах толоруохтаах буолар Өрүһүн оттон бэйэтин мечтаата олох на самом деле мин бэйэтин оҕото да хотя бы биир мечтатын толоруохтаах буолар бэйэтэ. Ону мин онно дьахайын поддержкалыыбын, даже үөрэбин даҕаны. Ону холобура ол Россияҕа иһитиспитибит эйэн диэн улахан хомойо санаабаппыт элбэхтик иһитиспиппит Россияҕа. Просто туох диэххэ сөп ити итиннэтэн пока киһи эдэр эрдэҕинэ кыанар эрдэҕинэ оруобуна бириэмэтэ кэллэ билигин. Охсоро даҕаны киирдэ үчүгэйдик оруобуна бириэмэтэ кэллэ ити. Итиннэ билигин баас биэс сылынан холобура биһиги спокойно сылдьабыт олох. Өссө биллиэхпит, өссө күүскэ биллиэхпит наада. Онно быһа хайырыаны биһиэхэ холобура профессионал бокса суох буолла биһиги. Оҕуруй бардахпына биирдэ эрэ үчүгэй буолар буолуохпут. Өлүөн олох ону хайыахпытын наада, пока ол дьэ хайдах буолар дьэ бу политическай дьыалабыт онтон улахан улахан тутулуктаах. Бириэмэ көрдөрөн иһиэ. Бириэмэ көрдөрөн иһиэ. Так, с 19 года. Где? С 19 А, с 20 ведь, те. И КГЛА ставит. Профессионал был. В 19 я приехал. На Дьокуускайга көрбүтүм. Хабаровскай крайтан. Туох диэхиний Тобу сейчас дорогу пройду именно вот профессионала. Онтон уже мин кэннибиттэн атын саха уолаттарын таһартыам. Баҕа санаам оннук. Бу уола аастахпына именно ну дорогу пройти надо мне. Эмиэ үчүгэй саха уолаттара эмиэ тахыахтара дии профессиональный бокса. Баҕа санаам оннук. Потом продолжить. Но сперва надо что-то добиться, титул маннык атын устуоххана, онтон уже легче будет. То менеджер үлэтэ хайыыр вообще профессиональный бокса. Менеджер ведет, тренер отдельно, менеджер тоже отдельно диye курдук. Менеджер находит бои, так-то, так-то диye курдук. То он уже по-разному предлагают. Бэйэн көрөн талаҕын хайыгын. Менеджерден улахан тутулуктаах. Менеджерден аха тутулук. Төлөбүрэ игин хайдах буолар? Профессиональный бокс буолла дии. Это пока ты no-name буллаан дии. Атын холун биллибэт. Пока этот олейн пока рекорд не набит хорошо, рейтинин үрдүк буолата оннук. Оппозиция оннук потихо улаатан улаатан иһэр. Рекорд Это рекорд 4-0 диэн матымена профессиональный. Төт бой диэн. Рекорд диэн бой. А, рекорд тугун булла дии. Көрдөрүүм диэн. Да, да, бокс рекорд. Онон онон көрөн менеджер булан биэр була. Хас кыйыга диэри эн эпикэ тибэҥ турбут no name була сылдьаххын сөбүй? То до 10, до 10 үлэлииллэр менеджердар. Онтон уже от тебя зависит. Промоутерская компания инболуктах подписывает датар, хаир. Пока вот свободный агент делают. Ну, тембир подпишусь. Предложение есть, но ну, көрө истэ хайыха надо. Просто в начале как было ситуация, вот там сам пандемия тогда. Проблема. Проблема у пандемии, там, там спецоперация галанна. Ну вот. Пока аннук. Түөрт бою киристен, сылга иккили бой буолла да? Это ол эти пандемия тахылтан. Конечно, в идеале олох биир ылга хэтте им бойын рухап спокойно. Аҕыс Манна Каждые 2 месяца маннык баран иһэҕин буолла. Ентен мин баҕа хавана диэн олох ити профессиональный бокс хайды битирге баранат. Мексика. Да, Мексика или Америка. Ну, конечно, Европа, наан побута Европа это кисен келлет, ол Албания, Турциялар гытты. Мен ол Америка или ити күстах декабрда, конечно, кионно билдер булла. Ана Россия хер манда профка киристахана ынара ол улаханны билинметтер бит бу сена. Своя политика бар. Холобура кини Европа кирисе пече. Билин Америка кисе булана, Россия киси булана минустар бит. Өлүнкин я били я плюс бу Америка бар була, ау Европа кисе дибит. Он тухта. Из таких логических соображений Да. Оннук. Но на России игр хорох бойдар маннык бокс рек не идут неофициально дип. Да. Бэйэлэн истерер манна киселлер диэбит курдук. Олорго жодам. О, хыдьыбытым эрэ. Икки Ну и то не прям в Америке, а ну на Гавайях диэбит курдук. Гавайи, Сайпан. Ну, дьиҥнээх Америка буолбатах. Сборга дьиэбитэ. Сбор. А за границей сбор элбэхтэ дьиэбитэ. На Албания, даже Северная Корея дьиэбитэ. Албания ол профессионалдар киселлere Ну, Албания бу бүтэһигин дьиэбитим сбордан. Онно дьэ 10 килограмм туралла дьөшөйдүк. Бу Албания шөй баайта сыһыннара. Ну, уолаттар, спарринг партнердара. Дона туохтаах рекордаах уолаттар это уже 10-0, 9-0, уже опыттаах уолаттар это уонна үчүгэй мииттэн ыйааһыннаах этилэр. 66, 63 аҥаартан хаалыннылар этэ. Хаамы кыралара мин этим. Оны уолаттар жесткайдар этэ. Блин, онтон килери кытта туран бэйэн уолаттар кытта уже чувствуйда була. Күскэ хайалар эпа. Профи именно удардарынан хыйлар. Профессиональный бокс те. Плотно үлэлээн барда. За счет перчатки или? Не-не, бары акцентированный удар буолар. Оны тарыйсыбаттар. Именно Аны плотно үлэлээн. Именно нанести урон диэн буолар була сопернику. Не как именно по очкам выиграть, а нанести урон диэн курдук буолар. Эчэйи. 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 Ханнара моменнарга. Момент катаан. Ыксаабах буолла. Любите холобура үс эрэ мүнүүтэ. Но ты должен успеть три, ну, за три раунда очки наработать. Но. Эһине 5 минуты, да? Не-не, 3 минуты только. 3 минуты, онтон бокс Она... Ами үс мүнүүтэ. Ами 3 минуты, да? Только 6-8 раундов. 8, 10, 12. Холо профка открыто деп дахан замечание бербеттер. Атын олох атын. Любитель кенни курдук. Били боксаҕа чугас буолтахпын буола иһин. Интэриэһинэй диэ курдук. Исигер кирдэххин ото олох атын. Дьарыктара, туохтара парада тураллара атын вообще. Спортсмен объемнаах буолар. Күрэхтэһэ да киириэн иннинэ уопсайынан дии. Объема хайдах тутаҕыный? Боксер быһыытынан. Боксер быһыытынан дии. То мин сүүрэбин. Обязательно кросс бегаю. Это смотря от подготовки, бой буоллаҕына, там время есть, там общефизическое именно хайыгын. Именно профи от любителя, он ну отличается. Вот есть дата, он время есть, он барытын распределять дыгын. Диетаҕын, режимҥын барытын распределяйдан с умом барытын хайыгын. Тут, например, физика, ОФП, оннук-маннык хайыыр, онтон пред боевой практика диэби курдук там спарринги, маннык специальная физическая подготовка. Ну так делю я. Онтон маннык тохтоон көрдөххө хиперларга киирдэххэ да үс иининэ чугурах тиһиҥ үс иин баар эбит Ол онно оҥорор объемуҥ хас километр холобура күн аайы да эбэтэр нэдиэлэҕэ сүүрэҕиний уонна бу күрэхтэһии буолаары турдаҕына диэбит курдук. Обязательно неделя биирдэ сүүрэбин улахан кросс, сүүрбэ, сүүрбэ биэс от состояния. Обязательно в неделю бегаю. Большая, ну, им сүүрүөххэ надо, именно профессиональный бокса. Функционалка надо именно. Ну, и специальная физическая подготовка. Не прям маннык качка курдук буотах. Кроссфит и эмиэ атын раз в неделю хайыыбын кроссфит. Не каждый, не через день диэби курдук. Төһүрэхпин көрүнэбин. Так, онтон, ну, перед боем мин эмиэ уж спаррингалар, туохтар маннык отработкалар, работа на снарядах, барыта оннук барар. На скорость. Инди курдук дии. Оннук, онно то киһи спортсмен сүрэҕэ үчүгэй, туох бар организм үчүгэй эрэ буолла үчүгэй иһитиилээх. Бэрээдэктээх үчүгэй бэрээдэктээх буоллаххына, вовремя утуйар, хаама үчүгэй сынньанааһын диэн элбэхтик утуйааһын буолар. Уонна диетата тутуһааһын, уонна иһин биир киһи робот буолбатах буолла. Ханна эрэ кэмҥэ ыспаат баар маннык. Ханнык эрэ көҥү онтон подъем арыый тахса средний уонна холобура күрэхтэһэн подъемҥа сылдьаҕын дии бу. Ровно онтукааны үчүгэй тутар буоллаххына күрэхтэһиэҕинэ уже туоххун олу уже формаҕа киирэн олох подъемҥа сылдьыахтаах. Онтон уже среднийгэ сылдьаҕын. Онтон иһин киһи киһи хаһан эрэ ыалдьар эҥин күөммэ ыалдьар иһин бир ыспаакка түһэн ылаҕын иһин Онтон эмиэ бу средний средний тутан баран сылдьаҕын маннык. Ону күрэхтэһии чугаһаата уже ты должен подъемҥа сылдьыахтаах. Онтука хас постоянно этэн Петя куруук. Эбээт ол подъемҥун среднийгэ тута сырытты. Ол күрэхтэһэн бүтэн баран иһин биир форма тута сылдьан. Среднийгэ иһин биир. Ата туох буолла дии? Физиология буолла, физиология спорт. Биир долгун курдук барар. Да, да, эбэһээт ити куруук маннык олох подъемҥа сылдьар буолбаппын. Иһин спака барар буолла. Хынньата түһүөххэ наада була организмҥа. Беккон хайаччыгын да искусственный спаттааччыгын игин да? Нет, тон мена тоха. Барытын дневникпар уруна дьон. Дневникпар именно это как можно сказать, уже сыла-сыллаан маннык кин наработка баарлар. Бэҕэн руча чувствуйдугум. Ага, оннук ханнык препараттар, например, маннык реакциялаахпын, маннык, маннык уже организмын бэйэм билэн. Да, да. Оннук уже с опытом уже оннук с каждым боем оннук все легче, легче, легче. Оннук опыткын барытын ол ааспыккын, маннык дьарыккын, туох барыта опыт. Ол барытын дневник бар хорунан иһэбин такайбын. Петя быраас буолуох хаалбыт тиһаныгын бэйэм. Адар испэр туох бар биологическай тугун барытын билэр. Туга аһыырын игин барыт. Биэхимиэт тугу иһиирин, Холобура, сүрэҕин эн бэйэтэ билэ сылдьар буолар. Бэйэтэ систиэмэ турунар, бэйэтэ укуолланар, бэйэтэ уже билэ сылдьар. Ханнык эмин ийэн уже маамабыт быраас, эмин ону ол курдук уже тэҥ улааппыт кыратыттар. Туу өлүөн оннук кинигэ быраас наада онно манна барарыгар уже бэйэтэ систиэмэ турунар, спокойно укуолланар, бэйэтэ тугунан көрө сылдьар. Ровно итинник вопрос. Ыйааһын ыйааһының хаһый фактическайың уонна күрэхтэһэр ыйааһының төһөнүй? Төһөнү сүүрээччигиний? Это межсезон, да, если так брать, прям расслабон бараллахпына. 1 кило эбинэбин, там за 70 таххабын. Айбы. Это урут он была дьутал. То ол прям оннук на расслабон буолла. И то оннук бары хохтаахын. Мин куруук этэбин. Итинник олох буоламмат диибин. Олох эн биикэҥҥин тутуһа дьахтаахын. Холобура алтын 2-3 эрэ киилэнин 61 аҥаа киисэ буолахан 65 таххабыахтааххын. Хеттон эм бураһын дим бол ол ата эми бере да фак оннук. Оннук аа. Өлүн куруук этэбин. 65-тен үөһэ таһаарыма. Зато еще дьиэҕэ ыарытты. Итэмиэ мин мин хүбэм ити барыта. Хаста да миэ киирэн биэрбитэ. Хэт Россия барар Петя быйыл хүүр хүүр ону кырабаат хүүрэ хоох Петя Ол элбэхтик үүрдэххин биирдэ хайыаҥ диир. Онтон биирдэ ол баран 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 хотторон кэлбитэ Россия Чечняҕа баран. Ону эппитим баба хайа хайдах эрээсиҥ диибин. Көрдөҕүм да манна. Уже эчилиитэ уһаан көрө Петя куруук этим. Хотторор кыһыы. Түө дириҥгэ эн хаһан да эчилиитэ уо киирбэт буолда. Ити ити туох көрүҥ, ынырык пааны көрүҥ дигинэ. Эчилиилээх киһи хаһан да үтүөрбэт, хаһан да удар ылбат, биир увереннэ уонна буолар. Билиҥҥээҥҥин этим. Эчилии туох бол даже күрэхтэһэ күрэхтэһэ улах киирмэди. Билиҥҥээҥҥин куруук этэбин уже. Эчилии буоллаххына эрэ биирдэ киириэхтээх, эчилиилэр буоллах. Өтүөбэ аары үчүгэй буолар. Уонна өр да киирсиэх хонон. Онтон ыйаһан түһэрдиҥ дии. Ыйаһан түһэрдиҥ, взвешивание астын. Чэ билигин ровно аҕаҥ эттэ дии, медик буолуох киһи сылдьар диэн. Дьэ билигин конкретный вопрос. Систиэмэни бэйэҥ бэринэҕин уонна ханныктары ылаҕыный? Тикистээбэккэ эттэххэ. Да мен гидратация өттүнэн хайыыбын. Минералы, там Дисолигин да. Электролиты это неотон, оннук маннык киирэр. Кардиопротекторы, аминокислоты вливаю тоже в себя. Икки система турарынан. Түс үстэхтэри. Ото ол биирдэ түс үстэхтэри аминосол диye курдук. А, биир түс үскэ бардым барын диye курдук. С глюкозой именно. Глюкозах. Глюкозлах болана именно инсулинопроницательность еще была. То сахары кытта аминокислота так уонна актовигин хайыбын инсулин оннугар индия курдук ну работает работает так да вообще вот медицинская биохимия өттүнэн де мен баҕа санаамын именно кырабыттан именно то изучай да там не то что конкурентоспособность конкурентное преимущество чтобы иметь ол мотивация это организмҥын лучше тебя врач ну эмбир эйтэн ордук быраас билбэт буолла организмҥын маннык чувствуйдаан хайаан маннык барыта оннук оннук опытым иин коктейлим барыта бар тугу хайыырбын коктейль оно кимиэ да кэпсээппин хайааппын ну потому что это же мой опыт кому надо вот тот узнает конечно помогу было вот барылары кэпсии дьуоппун Меня хытылар дьоннор өлбөхтөрүн. Комсомольская хотят команда барта туохтар көмөдө ыйдахсаны печеттер ыытааччылар бииргэччилэр сборга дьон. То спортсмен киһи организма тохпа. У, нырып чараһырба. Иммунитетын түһэр ыйаанын. Он барытын вплоть до мелочей хайыхтаахын именно, чтоб в день боя именно в хорошем состоянии выйти диye курдук. Били маннык бар булааччы дьэ. Та баҕар сыыһа өйдүүрүм буолуо. Та мин даҕаны күүскэ дьарыктана сылдьаммын маннык чувство киирэн ылбыта. Барытыттан куттана сылдьаҕын. Бүкүлэхтэһииҥ бар. Онно куттана сылдьаҕын. Дьаалыам, кимиҥ дьаалыа. Ханнара ласката аммалыам, билэ барар гынам, эчэ хатыы барыам иин диэбит. Фобия. Оннук хэрэ бар булааччы да? Псих. Ото ол именно тоҥооһун иин өттүнэн там көмө иин кыра өттүнэн. Били холор футболдун ыраллар, аны эн барбаккын. Умышленне. Билен алахпын тиэн А то перед боем оннук бар а. Оннук хаста хаста случай оннук көрбүтүм ол. Бой кисе жар Албания вот например бүтэһини жуп бар. DAZN-ҥа кисиэх DAZN диэн бар де телеканал именно профессиональный мировой бокс ба. Онно кисиэхтээх уол. Через месяц аны лодыжкатын волейболлуу дьон Оннук ол кэннэ уже мин волейболлаахпын диэбит потому что мин бойдаахпын. Ону бир груз ответственности буллай. Оннук ба. Потому что хас киһи эйиин итэҕэйэр, хайыыр. вкладывают в тебя. Он такой, братан, груз ответственности. Киһи эйин тэҕэйэллэр, хайыыллар, так что давай будь готов тоже эми на 100% на ринг выйти, он показать себя булла. Миэхэ биир эмиэ случай баар этэ. Онно холобура атахпын трамвалаабытым. Күрэхтэһиим биир нэдиэлэ атах диэбитим атах. Аҥардас бары аҥардас бары бары илиибинэн кыайбытым. Биир эрэ утурпут ити куруонка кэпсээбитим бытта баары. Ити куруонкабыт. Атаҕым ыадьаһыдьар уонна атаҕым ыадьаһыдьар эннин тренер биэппэппин даҕаны. Бу бу атаҕым уонна бу илиим уонна бу бу үс үс эрэ туохпун үлэлээбитим. Самом деле. Ону хайдахына задний хода нет иһин бир. Ол ыадьар да ыадьар ыадьар олох наадыйбат этим. Иһин бир хайыахпын тымны били тоҥорор тугунан манна ыстараҥ аһан бараммын олох наадыйбат. Мир да мир буолла. Иһин бир терять нечем уже. И ол миргэ этэ да? Иккис мир ду? Иккис 95-ка Украина буолбут. Киевка буолбут. Итиннэ олох үс точканан киирсибитим олох. Ону тренербит эппэтэҕим даҕаны. Кэбис эттэхпинэ аны киирмэйин диэйин диэн уже иһин биир ыарыыбын иһин барытын умнан хаастым уонна. Ыарыытын да хайаатын иһин биир иһин биир тостубатах буолла зато. Олох наадыйбат этим. Айака буола, улахан травмалар сылдьыбытым. Мин киирбитим иһин. Аан дойду күүһэ диэн инньэ сыттаҕа дии. Эн били бартым нааһаҕын бу. Оо, бартым нааһаҕын олох. Өссө тугум даҕаны ыарыыттан ураты. Илингаҕа таҕыстын, эн тугум нааһаҕыный? Уонна тугу сфокусируйсыгын аҕын? Мин уже хим киирдим хим мин кинигэ кыайыахтаахпын диэн. То ли мин элбэхтик эрчиллибитим. Мин увереннайбын, сбор аастым, байылаах тыйыстым ыраах баһыйга тиийэбин. Байылаах спонсордор көмөспүттэр мин түһэн биэриэ уохтаахпын. Ийэбин, аҕабын түһэн биэриэ уохтаахпын. Бу дойдуга тиийэн баччыраах ханан бараммын. Иһин мин кыайыахтаахпын. Мин онно мин кыыл буолабын онно эттэ. Настройкаларыммар. Иһин мин кэнни икки атахтаах эни түөрт атахтаах иһин би кыайар. Бүттэ. Онно киирдим наан онно настройкаланар этим. Иһин мин хайдаабы гынан түөрт араан булларыахпын наада диэн. Тоҕоннук гынан ровно хайдара табыллан иһэр онно. Киһи эмиэ фортуна эмиэ баар эбит эмиэ. Ровно онно эмиэ табыллан хаалар Бүттэ. Вот это и есть холобура. Оннук дии саныым хайдара. Эми киһи настроением элбэх буолла. Бу төрөөбүт дойдум эбэм күүһэ, бу хаҕым иһин дьонноро элбэх ответственность. Так, конечно, иккис кисээммэр ответственность күүстээх. Иккиһин дакаастыахпын наада буолла. Оннук ба. Чемпионствоны тутар диэн өссө ыарахан дииллэр. Иккис дакаастыы өссө ыарахан буолла. Өссө күүскэ ответственность буолла. Ити профессиональный боксаҕа өссө үчүгэйдик иһирдьэ киириэхпин баҕарабын. Аны холобура ити төлөбүр деген чааһын. Хайдах төлөнөрүй, төһө сумма төлөнөрүй, биир бойго да эбэтэр хайдах ту ити менеджер барытын договаривайся гынар диигитти. Ол онно хайдах буолар этэй? Тут надо сейчас просто понимать то, что я там не олимпийский чемпион, там он сразу он титул на чемпион мира там дьоннору никтехнылар там чектара там миллионы там ну кырдык понятие атын хоос буолуохтаах а так понятие буолла атын хоос пока мы ноунеймы рейтинг кыра буолан оннук менеджер төлүүр менеджер именно после боя от именно от исхода боя тоже зависит Биир бойга төһөнү төлүүрүй? Быһа холоон. Ну, от 100, от 100 кыра буолан. Кыра именно тох уровень буолан. Бастааҕаланааччы буолар. Но чем дальше, тем больше буолар. Сүүс тыһыынча хоккобай? От 100, от 100 хаҕаланар. Да больше. Это пока начало было. Ну. А так топ-10 тарин уже миллионердер буолла Уже. Аҥардас тахсалларыгар да? Исход хайдах да буоллун? Еще менеджер надо. Промоутерская компания, менеджер. Еще Ол деген чаһа элбэхтэрэ буолла Промоутердар. Таһин тахха надо, себя доказать. Нратин көрдөрөххө надо буолла. Договор түһэссэн деген, контракт түһэссэн деген. Эйин бэлиэтии көрүөхтэрин наада бу. Бэйэлэрин көрүөхтэрин наада. Тренер иитээччини буларын курдук. Конечно. Олору. Онно көрөллөр эн туоххун бардын көрөллөр. Илииҥ уһунун, илииҥ кылгаһын, олор туох бартын бартын көрөллөр. Генетика. Олору Петя генетика толу честно эттэххэ илии туһун буолан уже генетика толуга үчүгэй туохха. Кини киси туолта мин көрдөҕүнэ биир сутурук тиийбэт. Ити буччуҥнаах буолла бору маннык. Көрүҥнээх да көрүҥнээх оком илиитиэ көрдөх хими илии илиитэ хими бии бачча уһун буолар угаан тыбыт. Уонна бириизинэн коккоро оҕаатын генетиканы. Бөлүүн боксердер менеджердер тренердер ынара просто хим көрөллөр бу конституцияны көрөллөр. Илиини атаххын хим бир. Уон бартын хантыммыт хантыммытыр ыйыталлар. Марыҥҥы боппуруоска биир умнан ыйпатахпын. Ыйаһан түһэрэн баран системаланнын, он системаланан бараҥын ол күн кисэҕин да профессиональный бокска? Не, сутки. Хассыныгар. Да, хассын киэһэ даже. Оччоҕуна эн уже үс киле бэн туруоххун хөппө. Үс киле бодах па уже. Тан примерно де Үстен ула өлбөҕө. Биэстен киле таах. Биэстен. Да именно гликогеҥҥин таһаараҕын бо. Ыйааһыҥҥын түһэрэн полностью высушиваешься. Сыаҕын уматаан, онтон уже уугун таһаараан гликогеҥҥин барытын. Онтон все заново набираешь вот эти углеводы, гликогены барыта. Ыйаан түһэрэр таһыырханы эйэхэ. Характер туга булла, характер. Ну, как бы я профессионал своего дела. Ну, как бы, ну, особо не страдаю. Ох, билиҥҥин я биэс киилэ түөрт киилэтин кырады. Биирдэр яһанан баран уже Манныгы дьэнэр холор манныгы дьэнэр кэн алтын түөрт алтын биэс. Алтын биир аңаа кисерекин я. Ту таах олох даже уу эчиллерге биһи былырсы эчиллер эппит. Дэ бу халыммаантан тандабыт уу испэппит кыпкыран иһэбиэкчэ билигин оло биэчэ уу не бии киилэн эчилити иһэр. Уу иһэ эчиллэр. Ону уже билигин оннук үөрэнэн хаалбыт. Это уу иһэн киирэн туох була? Аккумулятор була. Метаболизм урут. Эһэ тормозигын эһэ. Метаболизмын урут урут буолар. Билбэт билбэт буолахпыт. Аста хоох Эти понятия элбэх киһи хабар билигин даҕаны. Дьиҥинэн уу иһиэм бараҥҥын. Уу элбэхтэ уу иһиэһэн түргэнник барар эбит. Но биһиги хөп тиркэхпит эмиэ хоох буолла дии. Кимиэхэ оннук хөп түбэһэр дии. Хөп түбэһэр, кимиэхэ хөп түбэспэт. Онон ми үөрүйэх дааны буолла. Кини ол биир эчитити биир литр ууну бүтэрет. Ууну барар барар. Биир литр ууну иһэр уонна өссө икки икки аҥаары сүүрэн кэһэр дьарыкка. Ийэ оруола Василий Васильевич аан дойду икки төгүллээх чемпиона буоларыгар туорула уонна Петр Васильев эмиэ. Ады биһи мамабыт бэйэтик медик буолан биэхүймүк быраас буолла. Олох миигин даҕанытан кэргэним үчүгэй буолан миигин үчүгэй уровеҥҥа таһаардаҕа этэ. Мин киниэхэ улахан махтаныахтаахпын буолла. Улахан кыайыым барыта миэхэ кини буолла. Миэхэ мин киниэхэ кэргэн тахсарбар кочегардыы сылдьаммын тахсыбытым эрдэ. Уонна ол Кэргэн ыттым дии? Аа, дэриэбинэҕэ сылдьаммын кэргэннэммитим. Онтон манна ЮПУ-гу үөрэттэрбитэ. ЮГУ-ну бүтэртэрбитэ. Онно ол миэхэ олох мэһэйдээбэтэ. Олох үрүн оруолу оонньообут кини буолла. Туох баар диетабын, тугу аһыырбын эҥин барытын кини барытын бэлэмнээн биэрээччи. Онон биһи маамабыт диэн олох Эн тренериҥ диэххэ Мин тренерим диэхпит. Олох кини баар буолан мин маннык итиилэннэҕим самом деле. Ону уже Петяны уже Хутуругум маннык төрөөн баран түспүтэ маннык боксер буолар диэн маннык туттан турар уонна оло оло буол боксер буолар диэбитэ уонна этээччи ол бал кыраһа диэн балтара буолахпыт оҕолор Дальний Восток киин кыраһа диэн ону ону буойун көрөөччү буойун көрөн баран этээччи маннык диэн маннык оккуоххун илиигин маннык киллэриэххин диэн үбүлээн Үөрэ эн буоллаҕын маннык маннык гына гына куотаал нааны маннык биэрэххин иһирдьэ киллэрэ паапаҥ иһирдьэ маннык киллэриэххин наада адьахан анализтааччы Мама итинник аһа. Ынырык ынырык туохтаах биһиэхэ билигин даҕаны. Эн маамабыт этэ билиҥ аҥан диэтин. Эн хылбыт хоруммут хылкын олох толормар биитэ тохтуубун дии. Эн бир вечная маннык спортсмен дьыбаккын хылкын толор уонна эти бириэмэннэ туохтыр. Онтон уже билигин дьэ ол хаһаайыстыба олону бастаһыгын толор ол кэнтэн дьэ биирдэ ол хаһаайыстыбаны токкуйдаати билиҥ ангылыынньа Бэккэ тэҥ диэн туһунан. Мамам нас чөчө бодах. Именно даже кэттерекин тоҕо кэттердин буолааччы. Оскуола. Маннык Куота сылдьаҕын. Дөйтахын дөйпүтүн буолар балыйа оҕотулар инник буолааччы. Өссө күүскэ баран дьарыктан. Не диэччи. Түбүккэ икки тренердээх эбиккэммэтэ. Медицинскэй өттүнэн уонна техническэй характер Ну да, ийэм өттүнэн оннуктар. Дядя мен кандидат наук, мама мен кандидат наук медицинских. Бырааттаах бэйэтэ биир. Эмиэ ол дьиҥнээх олох бэйэтэ дьон киниэ туута хаҥырбаппа бэйэтэ баран дьарыктанар. А, бииргэ төрөөбүт быраатым Артур диэн. Артур диэн Бодибилдердыы сылдьар. Олох бэйэтэ дьарыктанар олох. Хатыы барар, хатыы кэлэр. Киниэ ол иккиннээн хааны эппэппин киниэ. Ол бэйэтэ бэйэтин хайыр. Эмиэ мааматын туга баар быһыылаах, туга питаниета туга аһыырын эмиэ бааты бэйэтэ билэ. Генетикалаах миинтэн быдан здоровай. Улахан Улахан төбө анан улахан да көрү. Баха бухатыр эппэтте. Бухатыр. Генетика. Аҕа кирилэх инди кудуте. Уола отат. Ики уолаттары кыддарыман спокойно куттан макала куотустун барыппын диэн дьаллахты. Этэҥҥэри булуохтарын наада буолла. Главное, бэйэлэрин мечталарын толоруохтарын наада. Туох этиилээх туох мечталар мин олох главное поддержкалыыбын эрэ ол. Кинилэр туу этэллэрин туу баҕарылларын бары толору сылдьабын. Билим Петя саһан хаһый? Үрбэһэтилээхпин. Хахалартан бастакы профессиональный боксергун. Эн хайдах ханаалааххыный ол бастакы буоллум диэҥҥин туох ханааноо киирэрий эйиэхэ? Уонна хас сааскар диэри боксируйдум диэн хабаҕалыыгыный? То пока ханаабар бастакы оннук маннык диэн суоххун. Миэнэ только начало. Мин титулуннахпын наада. Баҕа санаам оннук эрэ. Титулуннахпын наада обязательно. Онтон уже бу оҕоло аастым даҕаны уже саха эриттэн профессионаллар баар буолуохтара диэхиним. Ну, в этом, в этой сфере развиваться диэби курдук. Но надо дорогу пройти это, титул им булуохха надо. Ити бастаан профессионал бокса киирэн бараҥҥын бастакы бойгун киирсэргэр син биир долгуйаҕын була. Профессионал бокса киирэн уу бастакы бой мин диэн уу долгуйан долгуйан баран хайдах долгуйуу этэ уонна кыайан бараҥҥын туох ханаала киирбиттэрэ? Только начало эрэ диэн. Өссө өссө диэн баҕа санаа өссө мотивация киирдэҕэ дии. Кыайан бараҥҥын уу ес кыайдым өссө кыайыахпын өссө бой бой Аҕалым барыларын Да, да, оннук да. Это профессиональный бокса до 33 и уже пик парделих дьомба на высоком объеме. Дровян көрүнэ артахына дисциплиналах. Ну, в принципе, еще 5-6 лет. Спорка. Дисциплина. Ну, с каждым возрастом имбирь ты не молодеешь. Надо осознавать это улай. Время распределять да, хаян. Вовремя утуян, аскын көрүнэн хаян. Не как уже по молодости. Там пару часов поспал на тренировку Вот так ба. Полноценный уже. А то вообще весь объем дьарык даже на смарку буолан тахханы пуллай. Дисциплина пуллан. Иммунитетын хаян, где-то не доглядел, что-то там это. Все, братан, винить себя надо буллай. Если бу бойга куһаҕан состояниелаах кэллэххинэ. Конечно. Опыттаах буллаан. Опыттаах киһим бир билиэхтээх буолла. Ну, өлбөҕө аастаҕын иһин биир. В этом-то и есть опыт по. Профессиональный боксер буоларга ити эттин де. Василий Васильевич баттиттини. Били илиин уһуна гында антропометрията бу сүрдээх улахан оруоллаах диэн. Ону таһынан өссө профессиональный боксер буоларга туох нааданы? Защита надо үчүгэй. Чувство защита. Олох үчүгэй чувство, олох үчүгэй защита надо. Им бир кине профессионал любитель бокс боксерка бечак буолбатах. Во-первых, кыра оны таттарлардаҕын барта уну плотно үлэлээн күс коккоһоммун. Өрүһүн олох үчүгэй защита надо. Оны атаххар үчүгэй дьиэххэ надо олох көрө сылдьыҥ. Хараҕыҥ ыраазы олох суобарына диэххэ наада. Оны үчүгэй көрө сылдьыҥ уну төбөл этэ буланна. Олох академик да академик буолуохха наада. Барыта ол уун кыраабын, алтараабын, аҕасараабын элбэх мүнүүтэ ба. Именно ситуация была. Ханнарым бартын токкудуйа ханнарым аймеңге киллерин бере наада. Вот кинен ханнарым аймеңге бакины хууллуктаахты. Түргэнник сөптөөх быһаарыыны ылан. Да, вовремя. Оннук. Онно хатарба разница между мастером и новичком Да, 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 онну төбөлүтэ барды. Академиктен академик да ученыйдан ученый диэххэ. Ону барыта төбөлөтө бартын көрө сылдьаххын наада. Туох бар хардыытын барда. Хаамай ыарахан күрэхтэһиигитин кэпсиэххэ Бастаан Петя онтон Василий Васильевич. Хаамай маны ыараханнык ааспыт күрэхтэһииҥ, кыайыыҥ да эбэтэр кыайтарыыҥ дуу? Бестита бой онороччубун за соревнования по пять боев. Биир күҥҥэ Не-не-не. А, неделя буолла дии? Тоодиха улахан Россия киисэ була эбэһэр алтын аҥаар диэн 64 киилэ диэн хаамай туох конкурентный яаһын. Түөртэн аҕыска холобура түбүөн кигэн кырыйааннарга эмир киһи аҕыйах буолар эми. Уон алталыы уон аҕыстыы киһи буолар. Олоро иккилии үстүү буйу бараллар кырыйааны. Теперь хаама конкурентный яаһын буолар средний. Оккоро яаһыннар уонна күүстээх окколлор үйэни кудук буолбатах буолла. Диддон аҕас эми окколлор онно күүскэ. Уонна конкурентный яаһын. Либо тет бой каян бэһискэр кыттаран призер эрэ буолаан дии курдук. Оннук оннук конкурентный Россия тем более. Ханнык күрэхтэһиитэ хаамай ыарахан? Короткова, Короткова, онно бес иккитэ үстэ эбит барыта по пять боев оннук. Бастаабыт. 10 күнү быһа күрэхтэһии барар. Куркукуста бастаабыт. Россияҕа үһүс буоларбытыгар эмиэ түөрт бойдун үһүс буолбуппут эмиэ. Ол хырай харах ыарахан билигин мотоомаланаалан илиибит тустаалбыта тустубут илиилэрбитинэн биир кисе уппа. Аны күн аайы яһан. Хас күн аайы яһан. Эн түһэн киирдэҕиҥ дии. Рай харах маннык уонна илиин маннык уонна праска албынныын бир тылы тылыйа. Моменнар балааччылар оннук. Ыарахан моменнар ааспаппыт. Либо ыадьаалаан уже вирус например. Ну уже ханнарыча где-то не доглядел было там ханнара. Тахим бир вирус тен эмиэ торем тохоус боллай. Иммунитет мөттүү А, иммунитет яхан түһэрэ дьон ханнарыга жалан температура хайыр, а уже киссаан. Уже выхода нет боллай. Оннук моменнарин болааччылар. Элбэх болуп. Тулуя тулуя неделяны температурына температура хим бир кисе кисе кая кая оннук хайын. Зато күрэхтэһии хаар ол туора чемпионат мира кыйбы курдук ханана ынырык состояниялаах буола-буола. Оннук Дальний Восток буола дьуута. Элбэх меннер күрэхтэһиилэргэ оннук буола алааттын, оннук иммунитетин түһэ алар. Буолбутун кэннэ уже хайыгын задний ходун хоох буолла уже. До конца эрэ кисэм. Ол аата күрэхтэһиилэр уһуннук буолаллара эйигин ордук ыарырҕатар буоллаҕа дии. Но, ата неделяны быһа, 10 күнү быһа ыйааһыҥҥын тутан баран сылдьаҕын онно. Били хайаччылар дии. Ыйааһын хаса да ыйааһын ыллар, онтон аһаан бараннар киселлэр ба. Кисен баран, эми быкырдык аһаан бараннар залга кэлэн үүрээдэр балааччылар дии. Хасыҥ ыйааһын оҥоро сылдьаллар. Тутустууга даҕаны. Пуровка үчүгэй анан, биирдэ ыйааһынан онно хасынна кисен, олоо үчүгэй. Только онно уже түһэрэллэр атын. Адыннык түһэрэллэр. Элбэҕи түһэрэллэр. Зато биирдэ эрэ яһанынаҕын. Ол иһин за счет этого. Онтон боксаҕа уһуннук хатан тиийиэххин наада. Да, да, да. За счет гидратации оннук хайаабаккын ууннан. Элбэх ууну иһин түһэрбэт. Элбэх ууну түһэрдэххинэ функционалкан ох болар. Василий Васильевич эмиэ биир түгэҥҥиттэн санаан ылары хаамай ыарахан күрэхтэһиилэрин, хаамай ыарахан түгэннэрин. Эпикыл үлтү эстэн, быстан. Та мин основном үстүү мүнүүтэ үс мүнүүтэ киирсэр буоллаҕым да. Насчет функционалка олох истээччим. Наоборот бастакы арааммыттан кыайан били элбэх түһүүрэр буоллаҕым. Тренерим мия куруук этээччи. Эн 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 үүрүөр абырыр диэччи. Диэччи постоянно. Элбэх түһүүдэхинэ функционал чахчы оннук эбит. Улааннык истээччим ол маннык тайбэҥныыр дьон маннык маннык ол ичиллэх буоллаҕым. Хаһан мин оннук буол. Наоборот үс арааммын бит дьэ уһуктан киирээччибин. Кыайан Он состояние отон Чаһан бастыгын үөрбүтүм диэн это Украина 95 сыллаахха бразилистин киирэн баран бастаҕар уйма олорор этэ манна. Тууга. Аны чэ кытаат диэтэҕим. Таһдьа ойон таҕыстым уонна Үрүҥ аарда дьэ баһаалыста халлааммыты көрдөстөҕүм дии. Биирдэ аҕалара уолгар диэтэҕим дии. Дьэ оччоҕо эниини үрүҥ аарда дьэ олох эниини итэҕэйиэҕим диибин олох. Ол халлааны көрөн тураммын. Хаста да тахха дьиэтим. Киһибин көрөн көрө-көрөбүн. Биһиги биһиги былыргы былыргы өссө биэр алаа дьоннорбут диир буоллаҕым. Үрүҥ аарда баһаалыста үөһэттэн аҕалара диибин. Үөрэ истиибин. Инньэ бу ойон таххабытаадьы. Отто киирбитим ким эрэ туора сөбүлүү сатыыллар хайыыллар бэйэм да сурукум тентэн хаамабын. Чэ бастаан муһуллардахпына эрэ биирдэрэ тыынна олордум диибин. Уонна да ол инньэ кыайталаабыт дьонно көрдөҕүм. Ынырык техничный буолду Бразилия. Ровно киирээти кытта хабан ылбытым уже. Манна киирэн право міне биэрэн утары кииристэ ардыттан биэрбит олох. Олох. Олор кэлэн түспүтэ олох. Сразу олорор ханта ханта хуайди. Оттон киирэн барабын. Олох. Ытыргы ытыргы курдук олох. Ысса дьон тута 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 аҥаастым олох. Били пока он хайы өйдөнө илигин ыһыллааммыт олох. Ото сразу кыайдым диэн уверен турбутум онно. Үөһэ такам таҕастылыы такаабыт үөһэ халлааҥҥа бураҕа тураллар үөһэ. Үөһэ бураатыраллар. Биир кыыс этэр эмиэ Ньурба бастаата диир. Оһоһойон хаалла. Ол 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 кулгаахпын билиҥҥээҥҥин баар. Кыыс саҥарбыта. Оказывается, ол Александр Иванов землягым буолла. Ол кэнниттэн бастаан мин тахсыбытым, онтон Макаров киэсэ бастаабыт, онтон онтон ким ким Павлов Бочук бастаабыт Украинаҕа. Инньэ диэн хаҥа истибитим. Тата уонна улахан тугум диэн отол травмалана сылдьан киирсибитим, атахпын өлөрө сылдьаммын. Ол бразилецтин киирсэрбэр. Ол да иннинэ киирсибит дьоннорум барыта. Түөрт бойдаабытым онно дьон. Яһан оттон төһөнү хүүрээччигиний? Эми яһаным хаһы ча бион түөп булааны колоро бион тоҕустан эҥин биэс алта киилэн 5-6 киилэ. Тут постоянно түһэр үөрүйэх буолан уже кыратык ыйааһыммын туттун диэтим да бэйэтэ түһэр этэр уже. Уже төбөбөр баар буолла эми. Ыйааһым тутан эбин диэн. Онтон онтон маннык токку киирээччи да эн оҕоҥ была дебекке. Уонна эн бу спортсмен быһыытынан аан дойдуну иһитистиҥ, ыарахан хуоллар иһин биир аастаҕаҥ диэ. Киһи спортсмен буоларыгар элбэх бэйэтин уурар буоллаҕа дии. Ону уурарын эн өйдөөн тураҥҥын уолбун мабы маннык уолунан ыытабын да диэн били аһыныы ханаан кэлбэтэҕэ дуо? Суох. Суох. Ити туһунан баһаас тарыйаҥ да. Хорохтор били мин уолбунан спортсмен уолунан боҕон барбат диэн диэн. Суох. Генетический Петя ген диэн баар ким бир. Аҕата ичиллээ дьэни мит уон түөрт ыллаха Петя үөскээтэҕэ. Уну түрүөн бириэминэ булааны кытта Петя диэн буолбута. Уну түрүөн диэн кини боксер буолуохтаах диэн маама биһиги кэпсэтэр буолахпыт. Боксер бу бу сылдьар диэммит. Боксер бу өлүүн мандыккынан төрөөбүтү баар диибин баары кэпсээбитим. Мин боксер буолуохтаах диэн. Олох иһин биир мин ол оһаҕаны тоҕун түһэн хаам бир ичиллэ сылдьар кэмим буолла. Иһин биир уже гения баар буоланна. Өлүөн ону конечно аһаннар эҥин диэн аһаннартаххына улахан мин интэриэһиргиибин бу туох бары ити аан дойду улахан биллэр боксердарын бары уолаттара аҕалара сиэллэр да бары бары ити биллэр боксердар. Ити Лобаченко да буоллун, туох элбэх аахтаатылаха. Барылара уолаттара аҕаларынааҕар элбэх уһун элбэх идиилэнэллэр. Ону мин этэбин паапаларын боксер уолаттар тренерин уолаттар уолаттарын олох тоҕо эрэ биэрбэттэр. Диэн кини боксаһа дии буолахтан генетически баар буолла. Честно эттэхпинэ Петя олох үчүгэй уровеннаах маннык тренергэ түбэһэр эбитэ буолуо барыа этэ дии саныыбын бэйэм. Мин уже бэйэм опыппын уже биэрдэҕим пределах Петяҕа. Даже мин кыайа таары кыаҕым Үс опыттаах киһи мииттэн өссө опыттаах киһи баар эбитэ буоллар барар буолла. Баҕалаах киһи баар, баҕата баар, тугу барыта баар. Ол ол буолла главное. Үчүгэй менеджер, үчүгэй тренер. Иһин биир ол да буоллар иһин биир материально даҕаны барытын иһин биһи билиһи дьэ маннык конечно миинаар дигинэ босс өттүнэн быдан быдан опыттаах буолла Петя сбор ааспыт киһи буолла мин ол кикбоксинг туспа буолла арый кикбоксингдин грязный оҕус буолла холобура атаххынан тэбэн алҕаска уулларын да каһыйах ото боксингдин чисто классика буолла чисто олох туох классика диэн олох Биһиэхэ маама биһиги пьеса инде диэн хаһан даҕаны бырах эйин аһын аһаан эйин диэн буоллахпына уже оннукка оннук буолбат инми биһиэхэ аны семья суох хайдах да балаһыанньа Бэккэ бэйэҥ дьиэ кэргэннээххин дуо? Да, я женат. Оҕолооххун иин. Да, икки кыыстаахпын. Хайда дьарыктыгын оҕолоргун? Ду спортка чугаһаппаккын да? Икки кыыс буолан кыра. Пока кыралар бу. Но бээлэри чугаһаатахтарына, конечно, с моей стороны поддержка был по того. Уол буоллааны по-любому спортсмен буолар. Уол буоллаҕына диэн былааҥҥа бар диэбит курдук да? Этэҥҥэ эрэ буоллун диэбит па. Василий Васильевич өссө ордук кэтэһэр буолуохта. Оо, үөрэтэн буолла. Ото Костя папата эһэтэ били хиэн хиэн илиҥҥэ таһаарар диир. Ну, как минимум, себя защищать уметь будет Аллах. Как минимум, Аллах. За себя Аллах постоять Аллах атахтах. Дьоҥҥо маннык санаа баар. Боксаҕа биэрэбин ду, тустууга биэрэбин ду диэн баран, били ханна эрэ цикличнэй көрүҥү талан сөп. Били в пользу минимализм, минимализм травматизма диэҥҥэ. Аны били боксаҕа биэрдэхпинэ, элбэх удар ылар игин диэн били өйдөбүл баар. Уонна травма, травма элбэҕиҥ диэн. Ол туһунан туох диэххитин сөбүй? Это хуа дьиҥинэн ону бокса диэн дьиҥинэн туох да билигин уже ити любителька бокса холобура дьэ профессионал бокса чаппаһана любителька бокса билигин бэччээккэтэ манна уже билигин билигин үчүгэй буолла дьиҥинэн наоборот боксердэрин токуйдулар түргэнник токуйдууллар Холобур, харах ыраас эмиэ маннык маннык эргийэн барбат түргэн хараҕыҥ үчүгэй токуйдуоххун наада буолар маннык ыраазы уонна токуйдуруҥ түргэн буолар боксерга даже хаакамата хаакамата дуобаты дуобаты маннык киисээһин эмиэ баар буола сылдьыбыта биирдэ токуй Дуо? Да. Дуобаттыылар онто Партия в шахматах, партия в боксе. Ничего себе. Ону төбөл этэ буолла. Оннук па? Холобура илиилээхпин уонна охсуһа билэр диэн буолбатах Онно киирэн ыраас ууллартым. Ону токуйдуохха наада буолла. Ханна хорун, ханна киирэрин, ханна ханна хигиммит тоҕон эҥин. Ол токуйдурун эсер биир ыдырыктык. Мина боксерга буппун кэсиммэппин даҕаны наоборот астынабын диэхпин. Надо только он эчилилээх буолуохха наада. Постоянно үчүгэй эчилилээх. Майк Тайсон дуу, Мухаммед Али дуу? Хайата кыайытай диэн. Туох диэтигитий? Это бу наһаа элбэхтэ часто ыйытылар вопрос. Эти бокса тематыгар кирдэххэ ол иһин мин эмиэ тэһиттэн эмиэ ыйытабын. Так, если взять, то бокса буолла. Когда дьиҥнээх бой буоларын билбэт буоллахпыт, исход боя. Баар ол күҥҥэ Мухаммед Али куһаҕаннык чувствуйдуурун бэйэтин. 50 на 50 тяну. Тим бир бокс буолла. Майк Тайсон даҕаны таптаана, Мухаммед даҕаны таптаана. Икки легендалар бу. Легендалар олоҕо. Так что 50 на 50 дии. Ыныраа киһи кыайан Билиҥҥи кэмҥэ Антон Хаамай топовай боксердар кимнээҕий? Хибилигин. Хибилигин дьэ. То вот Ломаченко, да, Усик, Александр Усик, Теренс Кроуфорд. Альварес. Ну, мировые звезды элбэхтэр бу. В каждой вот именно весовой категории есть свои селебрити диэ курдук. Мейвезер диэ курдук да? Мейвезер уже бокслаан бүттэ Он так легенда буолла 50 по 50-0. Мировые звезды. Таһым ди. Оннук таһым. Хайдах да кайтарбатах диэби курдук да? Василий Васильевич бу иллэрээ күн аҕай Юрген Ефремовтыын тыҥ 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 гыммытыҥ диэ. Ону билиҥҥи хааскар диэри дьарыктана сылдьаргыттан мин сөҕөбүн уонна эйиэхэ ытыктыыбын диэххэ сөп Хайдах бу эйигин туох салайарый маннык бачча хааскар диэри формаҕын тута сылдьарга маны эдэр уолтарга олох спокойно бой биэртэлиигин дии. Э биэрэбин уон арааны күҥҥэ дьарыктанам ааспыкка бэйэм наада уон арааны турдум да Онтон бэйэм дьиктиргээтим, ээ баһаастаах этим диэбин, хоһуйдум, кэпсээн сүрэҕим тохтоо хаалыы диэммин, били үс ыраан, түөрт ыраан турдум бастаабын, үчүгэй Бу онтон уже үс ыраан, уже тиэн киирэн барды, уже аастаахпын эн дии санаабаккабын, уже уон ыраан туран кээситиэм, онтон бэйэм кэпсээн аастаах этим бэйэм тохтообутум. Хайдах спарриннэргин көрбүтүм ээ. Олох. Азарт да. Эдэр дьэр кутуһан касыбын, дыһын бит нормально, постоянно дьарыктана дьэр буламмын имер. Туох. Дьоххор. Тонус ылаһа дьэрмин постоянно. Обязательно. Образ жизни буолла Образ жизни. Үлэм үлэм оннук буолла. Как будто профессионал курдук күн аайы кэлэбин, күн аайы бараатыр. Бараатыр обын, үөрөбүн. Үлэҥ туһунан эппэтэхпит дии. Эн билигин ханна үлэлиигиний? Мен маны кикбоксинг старший кикбоксинга били сборнайдары тренер диибин. Центр спортивной подготовки тренировка. Онно бэйэм бэйэм хоббим буолла, үлэм буолла. Сборга барар үбүлээн улаан бэрбин паара паара лаабы тутаттыыбын, илиилэрин турутталым основно. Атахтарга үчүгэйдэр. Атахтарын туруордуу буолта тренер туспалар, илиилэрэ туспа мин илии өттүгэр көрөбүн. Бокс өттүгэр. Кикбоксинг олимпийскай көрүҥ буолуох курдук диэн дии. Үлэҕит өссө өссө күүһүрэр диэбит курдук дуу или барбытын курдук планынан баран иһэн? Буолар буолар үчүгэй буолуо буолла. Кэтэһэбит эрэр. Просто хуурах хуурах баар диэн просто кэтэһэбит. Онон билиҥҥиттэн билэн диэхпит наада буолла. Олимпийскай көрүҥ буолла то конкуренция буолла дии. Өссө күүстээх конкуренция буолар. Сахалар убайдарбыт бу эһиги тыыннаах легендалар буоллаххыт дии. Эһэ дакаастаан турдаххыт аан дойдуга сахалар кикбоксиҥҥа бастакы чыпчаалга тахаллар диэн. Билэллэр бу Россиялар. Онон биһиэхэ чемпионат России Грознайга булар, онно бараар сылдьар бириискэ. Тонну көрүөхпүт була. Уолтар туруктара хайдаҕый? Уолта пока үчүгэй курдуктар. Илиҥҥэ быһаарар билигин уже барытын. Эрдэттэн тугу да этэр кыах суох. Барыта уже спортсмеҥҥа иһимҥэ барыта хайдах бэйэлэрэ чувствуйдуу дьарыктан тутулуктаах буолуоҕа. А так киирсиэхпит. Итэҕэл туһунан. Василий Васильевич итэҕэлин туһунан үчүгэйдик кэпсээбитиҥ өссө арыйан кэпсиэҥ да уонна Петр эмиэ туохха итэҕэйэҕиний, туох эйигин халайарый? Мин хаалыыбын да. Мин булатын итэҕэлим диэн отон баарына эмиэ эппитим курдук иһин биир хахалыы хахалыы итэҕэллээхпин диэхпин Үрүҥ аар тойон диэн биһиэхэ хахаларга биһиэхэ таҥара диэн баар биһиэхэ иһин биир Үрүҥ аар тойон диэн урут уруккуттан Ол итэҕэлбин ими баччааҥҥыны ими итэҕэйэ диэбин ими баччааҥҥы диир. Ханна да бардым иһин биир любой эйгэ тиийдим даҕаны алаадьылаах дьиэбин эбээт алаадьы уурабын туора туохха ким да көрбүтүгэр туох ыйыыбын аламмат баайабын уонна улахан өрүс океан дуу буоллаҕына иһин биир онно кытыыта киирэн алаадьы хайыыбын уурабын иһин көрдөөх сылдьабын короче үрүҥ аар тойдун оннук постоянно аһата сылдьабыт ханна да ханнык баар любой дойду этиитин даҕаны эбэлэрин улахан уолга да буоллун улахан эбэлэрин улахан киэн тутта сирдэрин эбэһээт аһатар оннук алаадьыннаан киирэн мин эбэһээт аһатааччыбын Бүккэ. Мин эдэрбинэн дьэ туох ийэм, аҕам үөрэттитинэн эһэлэрим, эбэлэрим. Өбүгэлэрим дии курдук. Ол эмиэ от кырабыттан эмиэ аҕам үөрэппитин курдук, ийэм аҕа үөрэппитин курдук эмиэ хирбин аһата сылдьабын, уоппун аһатабын. Любой хиргэ бардым даҕаны бааттаах, күүстээх туора кыайыы биэрэрин курдук көрдөһөбүн. Кыайыы. То хахылыы баар булла. Хахылыы итэҕэлэ суох хадах хаха буолуоххун. Оннук ба. Аҕа киһи быһыытынан оҕоҥ бэйэтин суолун буларыгар аҕаларга туох диэн сүбэ-ама биэриэн этэй? Мин биир мин оттон мин бэйэм аҕа киһи быһыытынан мин особенно уолаттардаах дьоннорго үбэ этиэм этэ холобура бэйэҕититтэн уолаттардаах кыраларыттан олоҕо ханнык успуорка барыт эбэһээт боксер диэн буолбакка этэ биир бэйэҕит көрө сылдьан биир спортсмен спортсмен буолар буоллаххына олох бэйэҕит үчүгэйдик бииргэ элбэх бириэмэҕитин ыытыаххытын наада холобура тем более холору боксер буолар оҕолорго паапаларыгар этиим этэ уолтаргыт түһүбэлии-амалыы сылдьан постоянно холобура хотторор да күннээх үчүгэй кэпсэтэн психологическай кыра психолога диэн туох буолла тонкай буолла өлүүн уже барыта кэпсэтии Маннык хотторор эмиэ үчүгэй, эн хотторботуҥ, маннык эҥин диэн сүбэлээн-амалаан биэрэ сылдьыахха наада буолла. Оччоҕо биирдэ улахан спортсмен буолла. А так оҕоҥ өйдүө суоҕа буолла. Туу кыммысыай баҕа хоттордум эн, быраабын эн диэн туруохай диин элбэх буолла тонкаһа. Ону бииргэ сылдьан ону мин боксер паапалаахтар уолтагыл боксер гыннаххына кэпсиниэххэ суоҕа диэн бэйэлэрэ даҕаны ханна баҕарар сылдьан Эбэһээт улахан боксерду буолбатах иһин бэйэлэрин защиталарыгар диэн бокса үчүгэй буолла холобура бэйэлэрин көмүскэлэрэр армия да барыа үөрэниэ даҕаны иҥнаас балаһыанньа киирэн хаалыа ол бэрээдэһи дьону түһэн кээһиэхтэрэ оннукка иһин постоянно билэн мунньахтар хаамай мин холобура эр киһи быһыытынан эр киһилии хамаҕа эр киһини эр киһи курдук холобура хаама куһаҕана диэн киһиэхэ киһиттэн атаҕастанааһын диэн Киһи киһини атаҕастыыр. Онто киһи защиталаахтаах буолла иһин биир. Оччоҕо уолаттаргын боксер буоллаҕына тэн уверенно сылдьахтар. Хоҕуруу да буолбуттарын иһин биир уже эчили уолаттар уже уверенно сылдьаллар иһин Ханна да бу ханна да куттаммын догуйбаккын даҕаны Уолум хайдах сылдьар буолуо, ким эрэ атаҕастыы сылдьар буолуо диэн. Ону төбөөр ола киирэ да паапалах буолахтарын, уолаттардаах буолахтарын. Ону бокса үчүгэй дьиҥинэн. Туох да улахан туга суох. Наоборот, элбэхтик токуйдуу буолаллар боксаҕа. Наһаа үчүгэйбит. Уонна салгыы ыйытабын ба. Кимиэхэ махтаныах тустааххытый? Уонна сүбэ-ама эттибит дии. Уонна табаҕа ханаабы. Чаатын ааммына туох диэм. Аама бастакы мин улаханнык махтаныым этэ. Махтаныахпын баҕарабын. Холобура бу бу аан бастакы бу Петя Булана профессиональнай хуолугар бастаан күүс-көмө буолбут дьоннорго махтаныахпын баҕарабын. Аан бастакытын биһиги мээрбит Григорьев Евгений Николаевич кини бэйэтэ бииргэ эрчиллэр Олох быраатым дии сылдьар буолар. Бииргэ паараҕа турар, өрөбүл аайы паара спарриннааллар. Боксер еще боксер олох. Олох быдыр хаһыы олох еще диэччилэрдэр хайыыллар кини бастакы уолун кини поддержка билиҥҥэ поддержкалыы сылдьар ханна барда да буолан иһин биир олох туохтук улахан көмө буолар биһиэхэ үбүлээн-абылаан биэрэр оннук спонсордаан спонсор булан биэрэр элбэх буолла дьиҥинэн. Уонна бастатан өссө иккиһин этиим этэ буоллаҕына Федерация бокса Питер Вячеславовичка улахан махтанабын тиэрдэбин. Габышев Айхал Ивановичка Турцияҕа сылдьан эмиэ үчүгэйдик спонсордаан босхо сытыаран, босхо аһатан, сборга сырытыннаран эмиэ махтабын тиэрдэбин. Уонна оттон өссө даҕаны махтаныым этэ мин манна бу түгэнин туһанаммын биһиги мин бэйэм Ньурбабын, кэргэним Ньурба, уолум куоракка төрөөбүтэ да буоллар иһин биир иһин биир киһи төрдүлэринэн көрөр буолла. Биһи махтаныым этэ биһи улууспут главатыгар главатыгар Алексей Михайловичка Иннокентьевка махтанабын холобура кини бу кэлэригэр барарыгар эмиэ спонсордыыр эмиэ туура турбат. Уонна оттон бэйэм билэр табаарыстарым, спонсордаабыт уолаттар элбэхтэр буолла. Өлүһүн олорго улахан махталбын тиэрдэбин. Билиҥҥи тиһин биир туора туруохтара уһуга дии саныыбын. Өлүһүн оннук. Махтаныам этэ кинилэргэ. Олох үгүрүйэн тураммын. Оннук. Уонна бу билигин холобура бу СГФУ үөрэххэ киирдэ. Магистратура олорго эмиэ эмиэ махтаныам махтанабын холобура билигин бырайыага кэлэригэр барарыгар эмиэ махталбын тиэрдэр буоллаҕым дии. Табаарыстарым дьиҥинэн элбэхтэр буолла. Особенно ити улахан Шетелёникка махтанабын, махталбын тиэрдэбин. Ити федерация бокса как раз кини профтары федерация бокса не то что любителлэри көрбөт эбит кинини туспа эмиэ арахсаллар эмиэ туохтары профессионал боксаҕа диэн туспа эмиэ бэйэлэрэ мунньахтаабыттар этэ өлүүн поддержкалыыллар улахан махталбын тиэрдэбин өссө даҕаны көмөлөһө туруохтара дии саныыбын эрэллээхпин уонна өссө төгүл махтаныым этэ мин мин главалыы сылдьыбытым дойдубар 5 сыл главалаабытым ол кэнниттэн миигин манна үлэҕэ ылбыт Леонид Николаевич соторутааҕыта министр спорта буолбута киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин уонна оттон өссө төгүл бу центр спортивной подготовки мин билигин кэнникинтэн олорор дириэктэри Пахомов Михаил Дмитриевич. Михаил Дмитриевичка улахан махталбын тиэрдэбин. Миигин куруук оттон бу бэйэм бэйэм кинигэ үлэлиибин даҕаны Петяҕа да көмөлөһөр, өлүүн улахан махталбын тиэрдэбин киниэхэ. Петя? То в первую очередь убайдарбар махтанабын, моим старшим братьям вот, Григорию Евгению Николаевичу, Спиридонову Леонид Николаевичу, Пахомову Михаилу Дмитриевичу, Шитик Леонид Викторовичу. Всем баҕарыам этэ таһа хайрын олохтоохторугар бу успуорка дерби дерби спорт здоровый образ жизни буолла. Эн биир табаах тардыбаан, арыгы испэ, иһимэҥ, холобура биһиги успуорт киһини була үчүгэйгэ үөрэтэр буолла. Воляҕа үөрэтэр, дуухха үөрэтэр, олоххо үөрэтэр, барытыгар үөрэтэр успуорт. Не то что эбээт улахан спортсменнэр буолбакка, спортсменнын дьарыктаммыт дьоннор ол любой олоххо үчүгэй бэлэм буолаллар эн биир. Хайдах любой балаһыанньа. Прокурор да буолаллар, силовой да структура киирэллэр, туохха барытыгар туһалыыр успуорт. Воляҕа уонна үөрэтэр. Конечно, киһи барыта холобура үчүгэй спортсмен буоллаххына эн волялаах буолаҕын эбит. Киһи барыта маннык үчүгэй буолбат буолар. Киһи хаһан эбитин биир куһаҕан буолар, ол куһаҕан буоларгын эмиэ тулуйарга үөрэтэр. Киһи барыта хороҕор маннык буолан ылар, хороҕор маннык үөһэ таххан ылар. Ону барыта оннукка барыта кини успуорт үөрэтэр кини. Эрчиллии барыта күүстээх эрчиллии. Элбэх көлөһөн таҕыстаҕына ол аата киһи олоҕу сыаналыы буолаҕын. Диэн мин хакамины дьонно үөрэтэбин баҕарабын. Успуордунан күүскэ дьарыктаныҥ диэн. Уонна оҕолоргутун дьарыктыахха наада диэн. Сүбэлиэхпин баҕарабын. Ол курдук.